Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq jan-eu garkawv mae. Mirnan maeq-eu gar nae par maeq tawq ma. Garkawv heu-aq, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, Miqyaer aqyawf aqjox-aer ghae-eu Miqyaer le laer aqdui-anr bisiq bimawr ni daefmaeq daefmawr naeqlaf-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-eu ghaq, Aqda Miqyaer-anr mawr-euq mae laer aer-eu mae. Ngeur mae. Aqda Miqyaer hawr-eu Yeqsur tiqkawv mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 9, yawhuiq 14 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr Miqyaer-euq garkawv ghawqmya jeq maeqnaeq-euq mae. Zaqlanr deuq maqghov shaw nya-aer, ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf sher laer shar ngae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawrlaf-euq, nawmaf ngaq-anr maqsiq nya te siq lor. Ngaq-anr mawr-eu ghaq, Aqda Miqyaer mawr-eu mae. Ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf laer aqjeq ghae-eu paraer te laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-eu sanqbof heudmq-aq, Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer sharnoeq sharsawr-eu jeq aqdui-anr bisiq nya larni, Miqyaer aqyawf tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr, aqyawf nae kharbi noeqdov-eu deuq biboftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, hawr-eu yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu gharduq laeqhmq taq-eu tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax anr mae laer panmaeq naeq-awr, iqbax binoeq pov binoeq par-awr, bimuiq bijav lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni maeqnaeq-eu mae. Teumirnae Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Jarlif-aq, tiqgar taf mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17, yawhuiq 10 yawnyir 17, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Aqcawq nae Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-eu mirnae yagaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, tiqgar dur mae. Miqyaer tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr bisiq nya larni, Miqyaer aqyawf yawf nae panmaeq naeqlaf-eu dawq nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu Jarlif mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq khoer-aq, nyiq pawluf misheuq baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima khawr-eu shaqlanr-anr maqaer, yoeqcuiv khawr-eu purnmq-anr maqaer, cawv paef-awr birpav nya mae. Nuima lafkhoer sharnoeq-eu deuq khawr-eu geufmawf-eu jeq-anr khawf tserpav nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq aqyawf-euq zaqyo Yeqsur mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq heu-euq lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr of-eu jeq, jeqbir bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr tserdov-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr khawf baetaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer aqyawf-anr siqnya larni, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu huiq-eu nyiq jeq mae. Tiqjeq-aq, Jarlif mae. Aqdui Jarlif-anr yawqjawr navluf gui nar, Miqyaer garkawv siqnya lar mae. Miqyaer daefluf jawrluf-awr, aqdui-anr gaq-eu siqnya lar mae. Gaq-eu baqdanae aqdui-anr bi kakhof-eu gharduq, Yeqsur bifnaeq lef-euq nga laer siqnya lar taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur aqjeq-eu gharduq bifnaeq lef-eu nga laer aernar, aqdui yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqngeur-a. Iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr luf-awr, nar-eu gawr-eu, shaq-eu yanq-eu, naef-eu zaqkhav geuf-awr, shaqluf-eu mirnae kakhof-awr daef-eu saflar, nuisar of mqtav mirkhanq-anr bijawr lar-eu gharduq, Yeqsur-anr bighoe bijan-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, saflar daef-eu jeq khawr-eu saflar nuisar yarzir bi of ni, daefluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-awr if-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1-anr hawsher. Ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr-awr, Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 89, 119 yawnyir 89 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq dawq tiqjawr-iq maqbyov-ir-aer, mqmaq maqbyav zarzir mq khoertav jav taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15, yawhuiq 11 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer siq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, khaqdui dui-eu tersar mq-anr nae heulof-aer manrdov le-euq mae. Mirtsaq-anr uvlanr-eu baoq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer khawr-eu Kali-euq pyeuflar-euq mae. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqka le-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawmuiq yawshawr yaq khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq yawqha yawqha noeqdov-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bi noeqdov-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu tmr-eu taefmae. Smr jeq tiqjeq, yawbanq maqanr yawlaeq maqkeuq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer aqsurghaq ngaq-anr iqbax anr nga laer toeqmaeq nya te. Ngar yawtsaq yawdawr-euq dawq ngaeq-eu ngeur nar, aqjeq mirnae nawmaf ngaq-anr maqjan te laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnya duidui-eu uqtaf, sarjax yif-eu pirma geuf geuf-aer tsawrhaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nyani, aqyawf yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf-euq maernmr pyeuf-eu tsawrhaqzaq deuq lof-aer marmarni tsawrhaqzaq yapyeuf caev-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq, tsaq-eu dawr-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-awr, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu jeq bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu dawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu dawq pyeuf-awr, myavnuiv bimawr shawrlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsaq dui dawr duidui-awr, nawq-euq zanrdawq khofdawq yawshuif yawdawr mae. Nawq nae bif-eu zanrsanrkhof deuq aerkhar maqya ni dawr-eu mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, iqbax yaq-anr ghoe-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 21, 24, yawhuiq 2 yawnyir 21, 24-anr hawsher. Yeqsur bidaef le-eu gharduq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr teulof-aer bipyeuf lar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq garkawv tiqbyan ni panmaeq naeq le-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Miqyaer-euq garkawv cavgaq le-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer khawf, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Nawmaf, Aqda Miqyaer-euq dawq maqgaq haw-aq. Aqda Miqyaer-anr khawf maqmawr haw-aq. Aqda Miqyaer-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer jawrkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae bi oe-euq ghaq-anr nawmaf maqjan-eu beu tawr, nawmaf Jarlif lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya taef-a laer noeq-eu mirnae, Jarlif lafkhoer povpov-aer guiluf mae. Jarlif khoer-aq, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Aerkhawf, nawmaf saflar daef-eu jeq yani ngar jawrgar maqlar nga laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq ya-eu garma mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, shiqshaq jir pi-awr nae daefle-euq mae. Aqjeq mirnae daefle taq? Miqyaer-euq garkawv cavgaq le-eu uqtaf, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer shirluf gar kakhof-eu gharduq aqyawf shiqshaq jir pile-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur-anr Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq ma laer maqnoeq-a. aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, zaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq pyeuf-eu gar aqcawq yamawr-euq mae. Aqyawf, aqyawf-euq ghawrmawr taqnyir-awr shir ngae keuvni Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu mae. Aqyawf shir-eu khoer-aq, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer khar pyeuf-eu jeq pyeuf, Miqyaer khar ngeur-eu jeq ngeur-awr byanluf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq-eu laer Miqyaer Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, aqdui ghoe-awr jannya ni Miqyaer dawq Jarlif heu tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni-anr ghoe-awr bibof dov taq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, byan duidui mae. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a. Shawr duidui-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 6 yawnyir 18, yawhuiq 6 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae sarjax dzaq-eu jeq hawr-eu aqyawf nae kamq-eu heu nyiq jeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya. Miqyaer-aq, jaqmyawf maqmyawf-a. Khoermirnae, guv-eu gav-eu jeq-anr dzeur-awr, Miqyaer lafkhoer yajawrluf-eu aqdui maeqshi jav-eu noeqtmq dmq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu gharduq, nuima zifdan ni jav-eu ma. Khoermirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq taq-eu jeq khoertav dawqpae taq-eu mae. Jaqmyawf maqmyawf-eu Miqyaer-aq, aryamq-anr maqbae minav-aer daef-eu jeq khoer aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui jaqmyawf myawfnya-eu tsawrhaqzaq-anr maqdur-a. Aqyawf-aq, nuima povlav parnya-eu tsawrhaqzaq maqngeur-a. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-aq, aqyawf mr-eu mae. Aqyawf nae kharaer taq-eu lof-aer aqyawf janjir-eu mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq yawqjeq navluf yif-eu mae. Aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawmuiq-aer hawpir naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq sarjax-aq, siqpov bawguir-euq pyur lof-aer marjawv ni ghae-eu sarjax mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yanrdawq, Sanqpaq Miqyaer-euq yanrdawq-aq, byan duidui-eu yanrdawq pyeuf-awr, nuima-anr ghaq bianr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu dawq-aq, jancoer duidui-eu dawq pyeuf-awr, maqsiq maqnya-eu tsawrhaq-anr yasiq tsawrganr biflanq-eu mae. Miqyaer heughaq mr-eu gardeuq arnavni muiq-eu byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax dawqdeuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Yawf-anr tanqsar ler-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq purnmq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 31, yawhuiq 20 yawnyir 31-anr hawsher. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer jan nar, jan-eu baqdanae aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef ni-eu gharduq boftaq-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqya-a. Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae laer nawmaf yasiq ni, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-eu ma laer, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 12 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-eu lof-aer bibyan lar bipyeuf lar-eu mae. Sarjax maqpar-a. Miqyaer-aq, mirnan hawr-eu iqnan tiqkawv mae. Arhu ba nae aqkar ba keuvni khawf tiqkawv mae. Miqyaer-euq garkawv aqdui yawqjeq navluf bisiq ni, Yeqsur ghaq Miqyaer-euq garkawv cafgaq le-euq mae. Teuqtaf Miqyaer tsawrhaq 40 ghaq-anr ghoe-awr, aqyawf nae bi noeqdov-euq garkawv yawqjeq navluf Jarlif-anr bibof anr taq-euq mae. Jarlif-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni bijan nyani Miqyaer garma panmaeq taq-euq mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, toeqdaef toeqshir gawqyoeq jav laer aer-eu mae. Yawdawr tiqpaw, yawcae tiqpaw laer jav laer ja-eu mae. Gawqyoeq teuyoeq nae yawdawr paw toeq nar toeqdaef, yawcae paw nae toeq nar toeqsaef-a laer ja mae tawr. Ngeur mae lor. Aqdir aernar, toeqshir toeqdaef-eu gawqyoeq-aq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif heudmq toeqdaef toeqshir gawqyoeq-anr dur mae. Jarlif dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu tsawrhaq yadaef, maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq yashir mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq saflar irduq naqduq nyiq canr jav-eu taefmae. Tiqcanr-aq, saflar yashaq-eu mirkhanq, daqoq siqbuir lanma mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq saflar irduq siqbuir lanma mae. Nyiq canr tiqcanr, jan-eu tsawrhaq-euq saflar naqduq mq khoertav jav mae. Nuisar of-eu mirkhanq mae. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-euq tsawrhaq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, mqmaq maqbyav yarzir nuisar yadaef-euq maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-aq, toeqshir toeqdaef-eu gawqyoeq-anr dur mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer daefcaw mrcaw-awr cantae-eu tsawrhaq, saflar yadaef-awr nuisar of-eu jeq ya mae. Aerkhawf, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer maqnarhaq-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq, daqoq siqbuir lanma-anr yashaq-ir mae. Nuisar maqya nya-a. Yircawv ni yashaq saef lef mae laer Jarlif saqtif bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif maeqnaeq laf-eu dawq-anr ghoe-awr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq shar ma. Nawr khawf ngaq-euq maeqnan shar caw. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq shirdan naeqlaf-euq Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr jan ma. Nawq naeq-aer nuisar of-eu mirkhanq-anr jawrlar nyani, nuima yawshuif parnaeq laf-awr, ngaq-euq lafkhoer jawr urle-awq. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni daefzir yawshuif bifnya-eu ghaq nawr taefmae. Ngar nawq-anr jan ma. Yeqsur-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr shar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya. Jawr-aer huiq, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui ciqcoer. Jawrnya jawrhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqdan uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq dzae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.